Marcos capítulo 1. Principio del Evangelio de Jesucristo, Hijo de Dios, como está escrito en Isaías el profeta. He aquí yo envío mi mensajero delante de tu faz, el cual preparará tu camino delante de ti. Voz del que clama en el desierto, preparad el camino del Señor, enderezad sus sendas. Bautizaba Juan en el desierto y predicaba el bautismo de arrepentimiento para perdón de pecados. Y salían a él toda la provincia de Judea y todos los de Jerusalén, y eran bautizados por él en el río Jordán, confesando sus pecados. Y Juan estaba vestido de pelo de camello, y tenía un cinto de cuero alrededor de sus lomos, y comía langostas y miel silvestre. Y predicaba diciendo, Viene tras mí el que es más poderoso que yo, a quien no soy digno de desatar encorvado la correa de su calzado. Yo a la verdad os he bautizado con agua, pero él os bautizará con Espíritu Santo. Jesucristo Tupã Ra'y Evangelio ñepyrũha oikuatia haguéicha ñemoñe'ẽhára Isaías. Péina ko amondo ne renonderã che rembijokuái ombosako'ívo nde raperã, peteĩ osapukáiva ñe'ẽ desiértope. Karai raperãke pemopotĩ, tojojáke tape ha'e oguata hag̃ua. Oporomongarai Juan pe desiértope ha he'i ichupekuéra tekotevẽha oñearrepenti ha oñemongarai oñeperdona hag̃ua iñangaipakuéra. Ha osẽmba hendápe Judeagua ha opa Jerusalengua. Ha oñemombe'úvo, Juan omongarai ichupekuéra Jordán ýpe. Juan ao kaméllo raguekuégui, tukumbógui iku'akua, okaru tuku ha eíra ka'aguy rehe, oñemoñe'ẽ ha he'i, Che rire ou peteĩ mba'e guasuvéva chehegui, nda'ijáiva chéve ajora isapatu pesã añesũháme ramo jepe. Che niko pomongarai ýpe, ha'e katu penemongaraíta Espíritu Sántope.